bag nga oras yung amin dita Pangasinan. Ang nangrona kini Manang Carmen nga mag-celebrate iti 80th birthday na. Ket sapay ko manang ket ikan nakapay iti atidog nga biyag. Pagnono kastan ket makitampay iti panagtakkel dagiti daduma nga pukom. Kastamat kanya. Sapay ko mamanang ket ikan nakapay nga ako Diyos iti atidog nga panagbiag. Kabareng nga tantupay iti tiyempo na nagkikita tayo anabayag na anak na antayo nga nagkikita anti kada agkakasinsin tanto ti tiyempo na nga umayat dita umang ko lang may karino kano narigat na iti agkari kaslatati ag birthday ka manang ket isubat ti pakairan na ti schedule ko nga agpa-river kada agpuras iti mais first week ti September. So nga agpasensyakan manang ko talagang anak na makaumay makita yung met amoyo ba titikin na dayo na manipot ito yayan ko ang kanagkaya nyo ket mapan iti 14 hours alam ko happy birthday langanan king kamanang then advance Merry Christmas kanya yung amin kita amin nakakasinsin ko ka advance Merry Christmas kada kayo amin ako dita kiyaman ang kapo. Thank you Happy birthday, ate! God bless you mo! Happy birthday nang more birthday. Happy birthday. Hello po, nanay. Kaibigan po ako ni Marivic dito po sa Italia. Nanay, happy birthday po. Wish you all the best of life. And happy birthday din po sa inyong apo. God bless po and love you. Ingat po palagi. Bye-bye po. Happy birthday po ulit. Hello, Mother dear. Happy birthday. Sana'y mas marami ka pang kaarawan na darating at laging malusog. Happy birthday ulit. God bless po. Hello po. Isa ako nagayem ni Vicky Kinidanica dito Italia. Kat kablaawan kayo man nanang itinaimbag ken nagasat a birthday yo. Kat sapay ko makan ni Apo. Tek na kayo pay iti ato nga birthday yo. At idog pay nga panagbiag yo ken agnanayon nga salungat iti bagyo. Happy birthday po ulit and God bless you po. Hello, Auntie Carmen. Dati binagwapo nga kanakam na yan. Happy birthday, Auntie Carmen. Sapay kumatay ka na kanya po ti atid dugpay nga biyag. Ken adu nga birthday nga sumangkot kanyam. Mabuhay ka hanggang gusto mo, Panginoon. I love you. Hi, Auntie Carmen. Happy birthday. Wish ko lang sa'yo, sana lagi kang healthy, lagi kang masaya, enjoy mo lang yung buhay, at lagi kang mag-iingat. Magkikita na naman tayo soon. Happy birthday. I love you. Bye-bye. Birthday, love. Wishing you good health and longer life.
And always think positive para happy lang po tayo always. Sana na-surprise po kayo sa paandar ng mga apo nyo. So, ingat po lagi la. See you soon! Happy birthday, Inang. Stay healthy and ingat palagi. Babawi po kami ni Mama pag nakauwi na ulit kami dyan sa Pilipinas. Enjoy your day and I love you. Hi, Mother! Happy 80th birthday and counting. Sana napasaya po kayo sa ginawa ko. And be happy. Ingat po kayo. God bless. I love you. Happy birthday. Hi. Duta. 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 Manong. Hihihi.